Tempu Kuarezma hahú ho Kuarta-feira Sinzas, ema hotu tenke jejún no halo peniténsia ba an rasik. Amu selebrante misa Kuarta-feira Sinzas, Bernardo Paiva, husu ba sarani sira iha Igreja Sagrada Coração de Jesus Becora, Dili, atu hamenus isin nia hakarak no haka'as an hodi adere an ba jejún durante tempu Kuarezma ne'e. Padre Bernardo Paiva hato'o lia hirak ne'e iha nia omilia bainhira selebra misa Kuarta-feira Sinzas iha Igreja Parókia Sagrada Coração de Jesus Becora, Dili. Amu selebrante ne'e mós husu ba sarani sira atu haka'as an, halo koresaun ba ida-idak nia an, no hamenus rai ódiu ba malu durante tempu Kuarezma ne'e. Iha misa Kuarezma ne'e, marka ho kose ahu kudesan no nai-lulik sira kose ba sarani sira-nia rentoos, hodi dehan hakribi imi salan hodi fiar ba Evanjellu. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.